Turabaramukije amahoro y'Imana bwoko bw'Imana aho muri hose kw'isi yose nzima. Ino saha na kano kanya turashimye Imana itwongere guhema impwemu z'abazima kandi no gusubira kuronka akanya keza ko kuganira namwe. Ino saha na kanya rero narose umugenzi wanje Imana yamuhaye akanya kugira ngo tubonane. Ariko twavuze ati ntitwovana uko nyene gusa, dukwiye kuraba ico dusangira n'ubwoko bwayo. Mbanje kumuha kaze abaramutse ku mazina yitwa Evode Gospel, niko yanditse ko kuri YouTube. Ugiye kuri YouTube ukandika Evode Gospel Burundi utumubona n'ubu nyene turi kumwe ngaha. Turamuhaye kaze mu izina rya Yesu Kristo. Ndabamwite cyane mwese mu izina rya Yesu Kristo, bakunzi ba Gideon Rugira, bakunzi ba Evode Ndikumana Gospel. Nanje nagiriwe iteka cyane, nagira ubuntu bwo guhura n'umwene data. Murabona ko dusa neza rutagase. Rero no munsi ndanezwe cyane no kubona ngiye imbere zanyu. Ndibaza ngihaje yateguye tugiye gusangira kandi ndazi biraza kugenda neza, ntimuje kure dukurikiranye cyane kandi bahezagiye. Amen. Ndumva twosangira amajambo y'Imana tubona nino zaburi nawe ubwo woba wayasomye canke naje nuba nayimvije no kuyasoma, muga ndumva twoyasangira n'amajambo y'Imana tubona nino zaburi ya 200 duhereye kuno murongo wa mbere. Reka tuyasangire nawe uhezagirwe muri kano kanya, tuyasome tuyasangire, dukurikirane. Zaburi igice ca 200 guhera ku murongo wa mbere haravuga hati: Uhoraho akwishure ku munsi w'amagorwa, izina ry'Imana yako rigushire hejuru, ikurungikire ugutabarwa kuva ahera h'urusengero, iguhe inkomezi ziva i Siyoni, yibuke amashikanwa yawe yose, yakire ikimazi cawe coshejwe. Umurongo wa 4 uravuga uti: iguhe ico umutima wawe wifuza, ishitse inama zawe zose. Umurongo wa 5 nawe uratubwira uti: tuzovugishwa impundu n'agakiza kawe, kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzokwerekana amabendera yacu. Uhoraho ashitse ivyo usaba vyose, none menye yuko Uhoraho akiza uwo yarobanuje amavuta, azomwishura ari mw'ijuru ryiwe ryera, azomwishurisha ubushobozi bukiza bw'ukuboko kwiwe kw'iburyo. Umurongo w'indwi nawe uratubwira uti: bamwe bizigira imikogote, abandi bizigira amafarasi, ariko tweho tuzokwizigira izina ry'Uhoraho Imana yacu. N'aya majambo ndumva twosangira muri kano kanya uko kangana kose, aho uri hose ushime Imana. Imana igenda ikuzigama, Imana ikwitayeho, Imana ikugirira neza uko bukiye uko bwije. N'amajambo yo gushima Imana mugenzi wanje, n'amajambo yo gushima. Bakunzi bacu, tumvisemwo amajambo avuga, duhereye ku ijambo rivuga gushima canke ku munsi w'amagorwa. Sinzi amagorwa urimo mu mwanya tuvugana, sinzi ibihe urimo, ariko ijambo ry'Imana riraduhamagarira gushima Imana uko biri kose, muri bike canke muri vyinshi. Tumvise ku murongo wa 2 avuga ngo ikurungikire ugutabarwa kuva ahera h'urusengero, iguhe inkomezi ziva i Siyoni. Alleluya. Amen. Iri jambo rivuga rero kurungikirwa inkomezi. Inkomezi ntizirungikirwa umuntu atazisavye. Inkomezi zirungikirwa umuntu w'umunyantege nke, ariko yazisavye, yasavye Imana aciye bugufi ayitunganiye. Rero iri jambo ku murongo wa 2 yaduhamagarira gutunganira Imana no gusaba inkomezi mu bibazo urimwo, mu ngorane urimwo, mu bukene urimwo, na cagihe ubona umenga ibintu vyananiranye, ubona umenga abantu baguhevye, ico ni igihe nyene co gusaba inkomezi Imana. Imana kugira ngo iguhe kwihangana, kugira Imana iguhe inkomezi zo kwizera, ibintu bishishikaye kugenda neza.
Haleluya. Amen. Tumvise undi murongo wa gatatu uvuga ngo yibuke amashikanwa yawe yose yakira ikimazi cyawe cyoshejwe. Yego. Haleluya. Amen. Iyo tuvuze mu mashikano urashaka kwimba ati mbega je maze gushikanira Imana iki? Ivy'Imana yakoze ku bugingo bwacu ni byinshi. Ivy'Imana yakoze ku muryango wawe ni byinshi. Ivy'Imana yakoze ku miryango yacu ni byinshi. Ivy'Imana yagukore ni byinshi uharuye aho wapfuye naho ugeze ubu. Ibuka cagiye mene data umuntu yifuza ico kwambara akakibura. N'isabuni ukayibura. Cagiye umuntu yambara ipataro imwe n'ishati atari ato yambaye kandi akumva ko aberewe ariko akavuga ati nta kundi biri bugende akagira ukwizera kw'ikindi gihe azokwambara ibirato. Ibikamba n'indazwamesuza. Ivyo ntuvyibagire aho sindahagira ataza kuhagera. Wibuke cagiye wafata impuzu imwe wambara ukayimesura mw'ijoro ukayikunkumura kugira yume cyangwa ukayiryama kugira ngo uzinduke yo munsi yambare. Aho nta gihe wofata cyo gushima Imana kamere data. Imana. Wibuke cagiye wahora ubyuka usenga Imana iguha ibirato. Ufise ikirato kimwe 2 3 4 5 ukuraye. Ibutura ufise imwe 2 3 4 5 ukuraye. Ipataro nuko. Ariko ndakwibutse nk'ako kantu nyene ko gushima Imana. Wibuke ko kandi cyari igihe Imana ikagutegura mwene data kugira ngo nawe uzogira umutima wo kubabara abagenda bari gusaba iki gihe. Mbega mu kugushimira Imana m'iryo shikamwe Imana yavuze. Ubu uri kuritaba ari n'ivyo bihe nawe wari urimo mw'ico gihe aho urabisha n'amaso yawe. Babandi nabo bariko barasenga ngo Imana ibahe ico kwambara. Babandi ko barasenga ngo Imana iduha akarato keza tuje gusenga tuberewe nk'abandi. Mbega iryo shikama uriko arikora wowe uriko uraritanga Imana nishi kwiteze ko mwene data. Ibuka cagiye utarufise isabune yo kumesura. Ndari bikamba gusa. Cagiye umuntu yakoresha ibikamba imirendarenda kugira ngo ushobore kuja abandi bantu bari bambaye bashajije. Ivyo byose waravyibagiye. Waribagiye Imana yagukuye. Waragiye mu gahimbo. Ariko nticari igihe cyo kwibagira ahubwo cari igihe cyo kwibuka kugira ngo bigusonikire mu gukora ibyiza no gushima Imana ugeze. Haleluya. Amen. Twasomye kundi murongo ugira kane uvuga ngo igihe iguhe ico umutima wawe wifuza ishitse inama zawe zose. Haleluya. Mbega inama zawe ufise n'iki gihe nizawe. Mbega ivy'umutima wawe wifuza n'ivyaha. Mibi rero ivy'umutima wawe wifuza turabe neza tuje ibwina mu mutima, tuje mu vyumba vy'umutima, turabe muri kamere zawe, turabe mu vy'umubiri ukeneye. Mbega ni ivy'ubwibone canke n'ibituma izina ry'Imana rishigwa hejuru. Uno munsi rero ndababarire kino kintu mukwiye kumenya. Abantu benshi bariko barirukira ibijanye n'umubiri gusa. Ariko ndabise ko umubiri ari ubushira. Uno munsi ari ufise umutwaro wo kuvyibuha. Hari abandi bafise umutwaro wo konda. Hari abandi bafise umutwaro wo gutunga. Abandi bafise umutwaro wo kuronka amahoro gusa mu bugingo bwawe. Wibuke cagiye uhora wifuza ngo je ngo ukiri umusore ngo nindonka umugore ngo ibibazo bizabikemutse. Ariko warahageze usanga ibibazo vyahinduye costume vyaje vyambaye costume yirabura vyari vyambaye yera. Bisobanuye ko ari indi ngazi wagezeko. Ariko nico gihe nyene cyo kumenya ko ukwiye guhagarara neza n'ivyo bigeragezo kugira ngo Imana ishishika kugira neza, ishishika gushikana ko ya masezerano twumvise. Na za nama zawe ubwira zishobore gutunga. Ico gihe ntiwabona yuko nuronka umugore mwiza amahoro zoba yarose. Ariko hari abayabuze uwo mugore mwiza bamurose kubera iki Imana bari bizeye bayihevye, bayitaye. Yesu Kristo bakiriye nk'umucunguzi mu bugingo bwabo, baramuhevye bamushira kure,
baca bigira mu byo kwinezeza by'umubiri. Tumvise ngo ivy'umutima wifuza, umutima ufatanye n'umubiri, ariko harimwo umutima mu buryo bw'impwemu no mu buryo bw'umubiri. Rero umaze gufatwa n'iyo mpwemu yo kunezeza umubiri gusa, n'ivy'Imana biragenda. Rero tumvise ngo ivy'umutima wifuza ngo Imana izobigushikanako. Twibuke rero kwama wibuka, mbega ko cyagihe nipfuza ibi nabigezeko, ubaho ngeze, mbega sinkwiye gushima Imana. Ibuka cyagihe wari umwige muvuga ati jewe nindonka umushinga naho umusore antwara nzogenda gukorera Imana, ariko waramurose byose warabihevye. Wahora uririmba ntukiririmba, wahora uja mu masengesho ntugisenga, wahora ubwira ubutumwa bwiza buhora abandi, ariko nta kimwe gikora. Wabonye kuri umuntu udasanzwe. Ivyo biratuma Imana ibabara. Mwene data mwigeme uri kuranyumva uno munsi, umusore wahevye gusenga kuri wayo umupapa warose umufasha, ivyo birababaza Imana. Mugire ibihe vyiza.